La plus belle rose du monde. Hans Christian Andersen. Traduit par David Soldi. Il y avait une fois, une puissante reine, dont le jardin, en toute saison, était paré des plus belles fleurs du monde. Mais, la reine aimait particulièrement les roses. Et elle en possédait une magnifique collection. Depuis l'églantier, jusqu'à la charmante rose de Provence. Toutes ces fleurs, variées de parfums, de formes, et de couleurs, s'enlaçaient aux colonnes du palais, envahissaient les vestibules, et montaient joyeusement, jusqu'en haut des portiques. Mais, à l'intérieur du château, régnait une profonde affliction. La reine était malade. Et les médecins en désespéraient. Il n'y a qu'un seul moyen de salut, dit le plus sage d'entre eux. Qu'on apporte à la reine, la plus belle rose du monde. Celle, qui est l'expression de l'amour sublime, et sans mélange. Si elle peut y porter son regard, avant d'expirer, elle retrouvera la vie, et la santé. Alors, de tous côtés, jeunes et vieux, accoururent avec les plus belles roses, qui fussent en leur possession. Mais, celle qu'il fallait, ne se trouva pas dans le nombre. Et les poètes chantaient, à l'envi la plus belle rose du monde. Qui était, pour chacun d'eux, celle qu'ils possédaient. Personne n'a encore trouvé le rosier miraculeux, dit le sage médecin. Personne n'a su même indiquer l'endroit où il fleurit. Ce n'est aucun de ceux qui croissent sur la tombe de Roméo et de Juliette, ni sur le sépulcre d'Héloïse et d'Abélard. Quoique les roses qu'ils produisent, embaument d'un parfum éternel, les poèmes et les traditions. Ce n'est pas non plus celui qui jaillit de la poitrine du héros, mourant pour son pays. Et pourtant, nulle mort n'est plus belle que celle-ci. Et nulle rose n'est d'un pourpre plus éclatant que celle qui se colore à ce sang généreux. Ce ne sont pas davantage ces fleurs glorieuses que l'homme, dans une retraite solitaire, cultive nuit et jour. Et pour lesquelles il sacrifie sa jeunesse et toutes les jouissances de la vie. Les roses magiques de la science. Non, il en est une encore, et plus pure, et plus belle.
Je sais où elle fleurit, dit une mère heureuse, en s'approchant, avec son petit enfant, de la couche de la reine. La rose la plus belle. Celle, qui exprime l'amour sublime, et sans mélange. Éclos sur les jouées fraîches, et vermeilles, de mon enfant chéri. Lorsque, fortifié par le sommeil, il rouvre ses yeux, et me sourit, avec tendresse, et innocence. Je l'ai vu, moi, dit une dame d'honneur. Et je pense, qu'il n'en existe pas de plus pur. Sa corolle était pâle, comme celle de la rosée. Je l'ai vue se nuançant, sur les joues de la reine. Lorsque, sans souci de sa dignité royale, elle portait sur ses bras, pendant de longues nuits sans sommeil, son fils malade. En l'embrassant, le baignant de ses larmes, et priant Dieu pour lui, comme une mère seule sait prier. Alors, vint un évêque, pieux vieillard, courbé par l'âge, et par les fatigues de son ministère. La plus belle rose, dit-il. Je l'ai vue, qui brillait comme une céleste apparition. C'était lorsque, les jeunes filles venaient s'agenouiller, à la table du Seigneur, pour y recevoir le pain de la vie. Leurs joues, à toutes, semblaient, en effet, des roses pâles, ou vermeilles. Mais, parmi elles, il y en avait une surtout, qui, en élevant son regard vers Dieu, s'anima d'une splendeur surhumaine. C'était bien là, assurément, la rose de l'amour sublime, et sans mélange. En ce moment, un petit garçon, le fils de la reine, entrait dans la chambre. Il portait tout ouvert entre ses mains, un gros livre relié en velours, avec des fermoirs d'argent. Des larmes brillaient dans les yeux bleus de l'enfant, comme la rosée, sur les fleurs de la pervenche. Ma mère, dit-il, écoutez ce que je viens de lire. Et il s'assit au bord du lit. Et il lut dans le livre, l'histoire de celui, qui voulut mourir sur la croix, pour sauver les hommes, avec toute leur postérité. À cette lecture, une légère teinte rosée passa sur les joues de la reine. Ses yeux se rouvrirent et se ranimèrent. Et elle vit, des feuillets du livre sacré, s'élancer une rose, d'une grâce
et d'une beauté incomparable. La rose éternelle, qui naquit du sang du Christ, sur le sommet du Golgotha. Je la vois, s'écria-t-elle, avec extase. Oui, c'est bien véritablement, la rose de l'amour sublime, et sans mélange. Et je sens que, quiconque, aura aspiré dans son âme, les émanations de cette fleur divine, ne sera plus soumis, aux atteintes de la mort.